Syĩko sya kaũ katĩkatĩ wa ene nthĩ na nyamũ kauntinĩ ya Kitui nĩsyendee kwĩkinyĩa na kũete wia katĩkatĩ wa ene nthĩ na wasyo wa malĩ yoo. Wĩto no ũyumw'a kũmantha nzĩa ingĩ sya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kũsũvĩa ene nthĩ na nyamũ kĩsionĩ kĩĩ kũvikĩa kauntinĩ ĩsu. Doctor Justus Anyamu, mũũngamĩi mũnene wa kĩsese kya Elephant Neighbors Centre, nĩwaete wĩkwatyo mũnene ĩtina wa kwambĩlĩlya kambeini ya kũvundĩsya ene nthĩ ũndũ matonya kwĩkalany'a na nyamũ sya kĩthekanĩ na kũmantha ũndũ matonya kũĩvwa vandũ va kũaa nyamũ isu. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Nyamu nĩwathingĩlĩĩla vata wa atongoi ma ndũanĩ, na mũno mũno makivũ, kũmatetheesya andũ ala avinyĩĩe nĩ kana maatĩĩe nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana matonye kũĩvwa yĩla maũmĩw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Awamu ya 19. Syĩko sya ithokoo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ kauntinĩ ya Kitui no syendee na kwananga mĩkalĩle ya aingĩ, vala amwe makwatĩte asara nene mũno kumana na mavithũkĩa ma kĩla ĩvinda. Kĩĩ kĩothothea matambya mana kwoswa, vala director wa ĩkundi ya Elephant Centre, Doctor Justus Nyamu, na ũla wĩthĩĩtwe aitetea vanene kũawa kwa nyamũ sya kĩthekanĩ wavika kauntinĩ ya Kitui, isionĩ ila syĩthĩĩtwe ene nthĩ maivithũkĩwa nyamũ sya kĩthekanĩ, kũmanenge maũtao ĩũlũ wa ũndũ wa kwĩkala na nyamũ sya kĩthekanĩ. Tumekuwa kwenye kaunti hii na tumefanya vikao kule maeneo ya Mutha, maeneo ya Kanziku, maeneo ya Ikutha, maeneo ya Mtomo, Voo, Zombe, na leo hii tunaondoka mjini hapa tukielekea maeneo ya Mwingi, na tutakuwa na vituo kadhaa tutakuwa tunasimama. Changamoto zile ziko hapa, nimeona ni watu kutoelewa mambo mengi. Kutoelewa, na ndio sasa mtu anaona anaongea jambo lakini ni sababu halijui. Ninajua ya kwamba tuna wenzetu Kenya Wildlife Service ambao hawako kona zote, na ndiposa sasa tuko pamoja na ofisi ya County Commissioner ambao kuna machifu kule nje, na wote ndio wamehusika kwenye masuala ya mtu akiumizwa na ndovu, shamba likiliwa, anaripoti kwa chief, na hizi zote zinakuja kwa ofisi ya chairman ambaye ni chairman wa County Compensation Committee. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, Doctor Nyamu nĩwamathuthya ene nthĩ kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte makwata ũkũno wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ matekwosa matambya ma kũsyũaa, vala wakũlya makivũ kũtetheesya ene nthĩ kũatĩĩa mĩtalatala ĩsu no kana makwate haki. Tunawahimiza ya kwamba wajue jinsi ya kuripoti, sababu wengi wameumia, wameumizwa, lakini hawajui jinsi ya kupeana taarifa hizi. Kwa hiyo, hii ni safari ambayo inakamilika mwezi unaokuja, tarehe 8 kule maeneo ya Kilifi. Tutakuwa tumetembea zaidi ya kilomita 1300 kwa siku 56. Kwa ũvande wake, County Commissioner wa kaunti ya Kitui, Erastus Mbũĩ, nĩwamekĩthĩsye ene nthĩ kana silikalĩ nĩyũmbanĩtye kũĩva ala makwata asara kwĩsĩla kũvamĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Nikubali kwamba kuna uchokozi kati ya binadamu na wanyama, sana sana ndovu. Kivipi? Saa zingine sisi wenyewe tunaingia makazi ya ndovu, tunamsumbua kule, naye ndovu anaingia makazi yetu, anakuja kutusumbua pande ingine. Tuko na ujuzi wa kurudisha na tuko na support ya KWS ili kuweza kuwasimamia, ni kufikisha ujumbe kwa kituo cha polisi ambacho kiko karibu, badala ya kuua yule ndovu kwa sababu amefanya madhara tayari, na serikali itasimamia hayo madhara. Kama kwa kweli shamba lako limeharibiwa ama kuna mtu amedhurika kwa sababu ya hali hiyo, lakini isije ikawa wewe sasa ndio umeingia mbugani, kwa sababu mbugani kule kuweza kulipwa ama kuridhiwa itakuwa ngumu. Mbũĩ nũmya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũkwatĩanĩa na ũtawala kumya maũvoo maw'o na kwa ĩvinda ĩla mavithũkĩwa no kana maũndũ ma ndĩvi mambĩĩsye na kũtata kũola kaũ katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ. Kwa hivyo natoa mwito kwa watu wa Kitui, hizi game reserve mbili kuna vile tunaweza kuzitumia na iwe tunafaidika kwa kupata watalii wanaacha donge nono katika county government yetu, na pia tuwe tuna misimu ambayo tunaweza kuingiza ng'ombe zetu na wale wanyama wengine kule na kulisha, na tukiendelea na juhudi za uhifadhi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.